nyamisha mo papa ebusuafo yedwuma ya yedie wo media isu yi se obeye program na IBJ Oniba Jones video na ready a obi be fa o content yes obitua na waye o kasa nwamam dru baby e say acknowledge safo no na e show nkura na ma omu se de omo ye no efe enti mi bai o share mi video sa o maintain sound eno o gina so ala wo de alaji fo aba what is alaji dem niema 3 times e wa kola ba ko mi tonya me ka me papa kwabra kwa wuda fe me say ama abrafi wo shet the one in ma nessa papa fo ka sasem no kula ye ntwa so a me twa so me ko santo kwa wo me say me ko adani asawe fo ma pepepe adoso ene de wo ba be ma de a wa wie wa bra bosi apai fo nko a asawe fo nko a all over 7 asawa podanfo ejadia wa ma sa so se osu gina school dem dia e pa cho sabre fie bie na no ton se akwari alaji ba e pa cho ejadia edwane oyene ba ma me pa cho mo te sei pa cho nyame adumo na so e na school mu e pa cho bia boko e do ba de ase na on se ye show ye doso ya maame mu a mo di kan lies of mama efe counselor mama efe wi me chiao antina akosoya mama Lydia mo nyina o ma yadwuma o mo no ma bokwan amaye a yenso edi o manam achi yehu ya na wate asimu ohini ni adentia na yedie na bae really mechia etiefu nyina na mo hanya so dem nyina mase mamba chemda wase pa ene Sompa TV ni FM panyimfo nyina so me do mase so mama me sa akonyawe me sha se wo TikTok no I check akra but na me nyehwe wo hono ana na me se dan so nya active wo hono sa nti eba sa no me jae na me nko hono nti last year ana me sha se me sha se aye videos nti na me satie na me de some celebrities be videos na me de ye na ma ya me timu se me yire me ho ye pa so na enko se de me penu enko ne se de me penu ti me ma se me jai ana me ye ma se okay de nyehwe me fa ne se me ya to work e de jimani se obi be promote na so obi promote de me nye nti me ye na no still na de na ya na ye nti we shall say follow Sompa for TikTok na me show videos still also de we na ya na enta ko ni je ho pa nti me save videos ni bi to me gallery ana me twa me status ti madam for ba ko school UCC Efeni David kasa Efeni David ono na me de o video ba ku twa start wakacha me say Jones adena unyusu ma mi video mi enhwe se de bisi biako sa mi de ni videos in de be ya din se metima no se de wo bitima ye to de try mi enhwe ade na me say okay na me start say mi post video no ba ku mienu miensa still na na me say den hu so papa ti de to so fourth one you post ye na dana de chia na me views nam 20 something cake na ekokra na me likes so nam 1000 ye chine ko 2000 te wana hu se ene maami ye wo se mitimi ye wona na kwa koma na me gina ni video no so na me de ye na me gidi se me koso aya ebekọ anim nso ampani apefru ono so me set use videos ne ma sakura awo TikTok ma me pa na me ase se wonso wenya wo maame mu gidie nya wo nko a mo ya de global ko Gloria will say Reggie funny face ba ma ba ko bi so abeka wo no de na brofu din kakraka no so bodu ku ibi o de ndi no se friend se cheni ese o se di asem ono so ka ho eti emenika pa se me so adwuman
ye started Sompa Nkomo March and ye started nyanya 1 year mpo ba mumua enti nyame adom ode ye ekọ enti yenso ye kwa se ye nimu nyina na ekọ ye bompa ye first anniversary March no ye be invite mu nyina mama ba ye nimu nyina celebrate ya bom na mamu se de mo ye no ayefe te no enti na me ka se producer amfrel se obo wa makwan dia no se wo school mu na wa ba fie dia na se brabe chia yi na ye mo wa ba so se de wo ye ne ni che ho enti koso na wo soro hu na bresem no wakatua bedoso ati amen na say kumase he na wote kumase me free poano okay do you santini pio one me free see I want to number papa no mami nyina ati one next name me free one na school lego no o level say level 300 hey me so baby have this kind you enti na wale acha debi oche diena anani pibi mao oh how dare you God kamidi abayiwe ya metofie lamina ononsu be watu pebuse kamide ne ma wana ya mehwenene ebebechi onwale onyo onzo onye tizane ma yo oyeba keda se passe obesra mi se champo muntu me beifu kakra ma so mama me dance abrantie so mama wutu se wo kokoduro na ba mu nso emu ewi ate se wo ye ade na wo wonya so bi gina so na wo ba mu emu a eno no kaza kire wo se wo be ko anim wo be ye adwumaden wo be achieve your goals na bibi yesu ani so bia so onyankopon ebe ta akire ne wo hwehwemu a ya odo nsa akoka Sompa Nkomo ene wo hinni a se wo no wo na o bompa ya pa ede se wo bompa ya ne je se wo so wo so ka ho enti se school na wo sua de ne ye kan se enne emrante na ya wo mo aba no esu bi de nyam na meka edo ani mu pefe em so ba twu mo afiri fi se ne de woni no eso na bro ho ase na le wo koyi aya woni miliska ye ne sa de mo e ba ne de mi tofo e ba ne de ya atwe ho kakra na hwe yie kakra na edru won mo a ese de ya na odifo ka no no onyankopon no be pagya na urade no ankasa nam ye maame so edru ho am se obi gire mo se maame pa inde tobo ase wate wonhira no edoso empre ho kra ohun ofe mama ne na ada wo ohun se ye na ne omo ye hia wa ne de ense so abadu se biaboa ya atwe ho wate na yo that's divo judge ya da wase minwa be men enyame ne nakasa because say the osi bodi ni akwasifo ho abrebia no ya na antena ne kasa wose minwa ba no we very good otimi operate empenifo na omodika no na wo ben den difo because obi wo start bi na wo bamu a se wudi anamo no achi na wo sire nyame se saafo na dom no ebi be pause eno na mango sai na so dia ye adwuma because adwuma o ma ye no ma me fani antena adwuma o ma wa Ashanti region no masa agise ni po young grateful we must save a lot of homes enti se won so benya akwanya na wo ye bia e se wo di se ni die ni obuo no e ma wo na wo sire wo so wo masa wo dum ni bi e mra wo so timi kwara me ka so wo so hwe pa the we are pusi kasa edi mpenifo kosoro do enye o FM station fo bebre enye sa ba nko an wo ye do dem soronko ase wo kire kwan no wo mo bo kwan no etu wonti ono so da wase nsem ni pam do number na ma no timi se ono be kasa oni mama efi eheda akoni ekochia wo kwasem because na abrantie so nyame ne wakasa because enwosra ana ye ya tum ana ye di ekiri kakra onam ohini ama yedin akwachiri yipo me kasa ma me ko che me di akro akwachiri po bi ko bebi obe frame no obi se me fa fellow wege na ma no e de next time ya wa ye adwuma ni mei na ekura wo ye wo si afa asem no bebi wo hye eni bebi o ti koda ye sa da Kristo pe o ko achiri
te se wo twa na aponche no be pim boko wo be pim ye no wo be pim wo ni amadazoa so for me premeni edini ye mensa usa mensa pe na doma na ede akasa nti onyakopo nhira wo de wo ye bia be ye yenka se ebe aye ye wie 2024 unto man wo fefra wo se wo chacha no ne wo se wo che enti nkunimdie aye wo de dada fa wo yesu dem wo ye nua ba nyakopo nhira pa wate mama nyakopo edase pa oheba na wodi ankasa de sei efie de efem ohene ba henkan papa yo hene ayo we wo poa no okay na echi wa no pen awie ana school mun se efem Ejeba Jones yo ye chi ona mu ye nuanom sen ye 6 ma sen ma 2 na ma 4 oh fine una penny na mchato ga chi de nua me na ma se mi ni kama oye ba ni beja kwan na se we di wa ba holidays abedi bronya obeti menka why ye be breaki ame ya doma Friday ti meko papa ho techiman jansa na obeko no ye be kasa why mama tika kregusu ama na de di bronya oda se radin sound da munyina amase da mpinifo nyina ase na me da wo mo nso mo promote mo TikTok obi omo ka Facebook omo so omo follow pa we funny pa eti mi do mo nyina ase nyame hye mpa me da mase yo yenso ye da se ebusuya ye ja e bayi kwan ai ohene ba no obesra enti mon ko so am follow no TikTok in videos a wo use nyina mon duete na momwa na the project no enkoso ebusuya ye koso aka chose Sompa chede 2023 said the ayen hye nie Kumasi de ne ye 21st kwasem daya wade di anim ya no pa no nso Sompa nim ya maame ya check card eno ne ye de beje ne ma no se woni card ni bia ye sere awo emaha uchiro wudi na woni card ni bia emaha edi chiro no ya mfa anya hwe card no ene hia titi wanti mi ameje card ni bia wo na age se wo twen afre ba ko ebeba no e pa chew emetwa akwam emema wusiriti emehiru fa nhwe enkofa sem enfemre ye pa chew bebrebe sada ena sunyafo nso be ye omo de Friday 22nd December anopa no nso ewo night market eho enkransa 23rd December memeneda eno so anopa no nso ewo Ghana Commercial Bank building ni mu wa eno be ye omo de na yakodi bronya na wie no bronya bosome afefofro no opepon bosome no ni da ya etosu ensia ena Sompa ne enyanka ye tunsa edidie ewo Heroes Park baba yara 2 year orphanage na pese dwumadi obabia obetimi aba no aba registration kama pa mizo ni 5G eno ne ye nom anu so de kama bronya woni bi wo fia obi emesrawo bomodi aso obaji na udi agu fujinu na tumi aboa na mefie ho aye ni kapa baby e ton doko obinya bia Dr. Salas nso na emu odi apeti una frɛ no 0246 270221 5G 21st clinic we aba yekotodwe ye nipadua ni mu twetwe ye bia na Dr. Mfanyina machine so twetwe o masiatica na kama o mu yadwuma papa me pa cho say laboratory services massage eni ni nua na mekeka ka ho ni nyina no obehwa ma obo ase cancer cortex called junction sadran and cradome market sunwai nkransa techiman enso yeginam 0540311311 kangen Super energetic drinking water numbi alkaline papa bi acid free come potassium wom magnesium wom iron wom to be emma wonum penmu ahoten na wonum emma mojani dia fustani yi blood circulations no yadwuma alkaline water acid nim na eyi ayamutim efiri wo so titu no wa wudidi ana obo hwo ebo kidney enso ho pa enuti frɛ na yɛmfa bi mmerɛ 0241 449 191 0507 379 474 akana water no FTA fund
adwuma ko aba ya ye common platform and na de yentra sen kase mini adwuma tabi de wo ya your mobile phone no laptop no wo be kire kwan papa wo be fa so edi sikadwa e wo abafo kwan so tintan ne so na wanya sika na wo de bia bɔ ho bra de wo ya e ye wa mobile phone and no laptop ti abrantia wa wie school a wo ti fie se wo nya adwuma wo pa wo ya adwuma no wo betimi aye we bia kan part time na wo ba be ye nkyerɛkyerɛ sonko ede ama said ye be na adwuma wo betimi do ho ahyem Kumasi Technical University Kepore SRC Hall ochina ena wo frase ene re tesen 19th into ochina ena wo free dwumadie na se eye free training way free one news ka na wo mount tie wi ani kasa ne se wo sam usika na wo de free dwumadie no ase wo de scan e chew na wo de free dwumadie no ase no se mfaso ba mu a wo se fa 80% na ma ne 20%. Won pe we ye de na wo pe etimi dofo etrefi fa hojim o se wo betimi akọ abefo www.ftafund.com na wakọ mo website on mo akọ register sa seminar ni workshop yi anasa nso a wo betimi afre country manager ora kankam owusu e wo 0249 506 601 0249 506 601 na brantie usu benyeska ejebo ejenya bedu na naima Sarakoba UNICEF fashion papa entade papa jo shoe papa say musa se bro nya na apesa woku papa wo kwa ifro straight dress wo kwa sorry coat na wo beko space enkoda ne mpanifo watch maame ne papa fo entade papa designer brand ben eye komade eye watch eye enkoda mpaboa eye mpanifo de khaki trousers t-shirt ne Lacoste ni nyina bi wo Sarakoba UNICEF fashion me pachawo yawo swame ya ye ne sompa abro sen de hwanim anaye Sarakoba we di dwayache enti wonim brand no a eye kama eno nti bro nyan ebo ne so da fo ebusua ni nyina amomra na moma shopping na ontumi tete so nso emfa emamo obenrom hotel oni she filling station there no she bomodi so be friend high mouth 0244 797 215 0244 797 2 Sarakoba boutique Lydia Fashion Arena wonu so ginam sabila ba say ye lace brocade cotton lace kente edwinsi dwena so edwena sa wo ba pa kente ben entade ben bag ben designer ben ni nyina da Lydia Fashion Arena wo de aba ni bo no so eho dwo eti se ba bia wo no a osi bro nyan wakofa eniema pa Turkey for niema ba Dubai for niema ba France for niema ba the fataw ni so da fo ye wa hojo run about ade baba hospital no achi 0593784494 and 0281643778 mama baby ayo Tabita so fly alignment ochina bomodi aso be ko prostrate any diabetes na womunye free screening one your say you liver infection oba oni be ma hia na mu hyehyew be ma wo so be ma mu hyehyew usisi ene mu ka wodwe utwa heba treatment na wa your massage papa bi enkramadina Firestone Food Bridge wa Kumasi Sofola alignment takwa di sunyanhye ho 0260196219 Boris B enam papa BBC efie we eye hala kremoni akunu to bi atimi hwipi ne pato akokosere akokɔ ne bo mensa neta ene gramadua ni nyina da ebi ho every 16 kopim 12 kg Boris B akokɔ de den ne de emre we ye organic ye nwo ne mpane ma to heights bia ubenya bi obanto ma street Sawase market Santasi runabout Poku trading edum SG more top high share body junction eye 0544444445 Boris B 3 abusiafo Sompa chede dwumade aguso a ekoso
enura se de yenuanom a wo mo London wo mo yemane ye fe kuku sika ne ahokyere wiase 500 pounds equivalent to 9,000 yenuanom a wo Holland Amsterdam mekuma akweje wa ne da wo ma no edom no nie Patricia akweje wa sister Charlotte Nana Ama Udro Shelley Lizzie Abra Doris Auntie Julie Kwaku Buadu sister Nana Grace Arthur Nana Chan sister Rose Patricia Portia Adwa Vida Obapa Christo Etela Cynthia Gifty sister Fosti Sarah of Belgium and ye mama Teresa Cheko ono so Belgium Wara Beba or Antwerp and a Germany so Adwa Shrafina and pay 1,000 aba honam sardine Endra Sandra Osebonsu the lady by Felicia and a Lydia na ye kwa omane so ne sister Patricia a no Holland ono da o ma no o mo diskana ba amayehu na hello Stekua ma he Daniel welcome Efisia Panso Nyame ma fetan ko mesan ye ho apete se ni nyina kenkom ne picture ne da so yi wo Amsterdam abron chempem ekuo kase e wo brufo ko no so odi mu akotene pa ekuma am se be ye na kakra ni na wa wada roma mo ye se mo tikuo ohini ni fan club e wo Amsterdam na mo ye se mo be ba bebo ai pese ehunu botaye ni ntia bro nyɛ makae mo brofo e de nam Sompa Nkomo so yo onini edase amisha metia eduma ipo ni nyina eni asifu nyina jo mo bra mo sase no ekomodidi mu ano o ma me nyante se bitimi ate eku ni bi e wa ha e de amawo na komodidi mu me so me nkrofo me namfofo ni mabusuafo mo edidi ho nkomo enyamencha de nipa kakra de hyase kakra nipa abamu kakra fine ai mo ya homeka na jabro nya so ebe ena ye se ye betimi atodi adidi a ene na we se ye kai sebe ekunafo enyanka ni enwisiamo enso se de ya o mo so nsabe ko wo ma no ana se bi ebe hye wo mani enti no ye so ye de to platform no so se ye be keka ye pa se kakra ya de word of nsemu no odema din na nso no nyame ebe ka ye ho ama yetima ye de to so nyame cha de nya kakra ye bo ano no enti na no pay na ye se ye be sende kino ye kika bo mu na ye nya ye no nyame adom nya 750 enti ye 20 e de ato se ema account no ase enti kra ye de 730 euros e de abase ye de beboa ye ma me mo kunafo o mo asedi wo mu nibie obi asedi wo yare ene sebe ma wo mu gu ba bia se ye ni wafo bi ase ye de beboa wo mo enti ye botaya ye de ye no se ifu ya komo ye so kakra ye de tumi de abeboa nyanka ene kunafo se wo mo so afi o mo so ebetumi nya bibi e de akọ ma no ye botaya ye de ye eno no ye dance na chese 700 euros and equivalent to 9,000 Ghana cedis. Yeah, 9,300 and something. That is Sunday. Yeah. Titi 90 million. And my juma son papa. Auntie Kuana say kuo no sign na eko. Na me aduma next year sagi say bani be lunch. You go so say ye penny penny bi aka ho. Ya dia ya na ye me fene say oh wo mu na obi ankasa pro. Say o tie o program no mre anti no no ankasa afre me number na ya wo tuja. Say opeso obeka ye ho. Na ye na ni ka say na ye na ni bi na ho kwa so ba beka ye ho. Iti no na ya na obi e de me pe no afre na ye nya so no ye gane ho kakra.
eti no ye bota ene senka ye benya dia anka next year na se niema to so yie na boni dia anka yen dia ye pepe etini esia anase ye dia no na se nyame tekora dia ke betun sa afro na kawaba na ye nyina ye ti be ku na no ye bota ye ni modie no ye du so ye nti ye se ame ya adom na adom bi dum ya ye sa ne pepe ye de nyame be kan ne wo mu ante akua na bia akwanya ibro nyan wo adofo bi apesa wo chia wo na club members nso wo bibia wo be kan sure and I must say doing a kefie the decan the man ya me out there or boy or no I share so from January to December and they like to find a humble for a year until I said that the mean question and said I said that man on the decan the attention you platform is so depending na so it will see you chat to this will be here and will be as the person you know a common me hokeni na kwesi prempe wo Belgium kwesi ewie mesia me mo fisia pa na de toso en common me nua bema ye wo mini ukunu Clement wo tetima ewie me se wo ti kle fisia pa eni mabushafo a wo mo wo tetima nyina ni mabushafo mo wo Netherlands ya madofu nyina etia obia jo akuma ebeda wase se wagire musama yen nyame hira papa club members nso yeyi apaye ama wo se de o maye a o makai mo brofui wo soro nso nkai wo sakolo so de bi wo ho a ye wo maye nti onyame o mo makatua noso na wo so hira wo kwatenten amode wo yeda se bebre yo yeda se we ye nua ba akueje wa Patricia Amsterdam sika omde ba anti Julie yanya no ya maame baako ono so wo London ma Juliana Manu ono so bedom yen entoma makoma akodunu mienu na ye se ne be kasa Mr Champon de Holland fo ya ye enra ye ko London na ye hwe kwan se iPhone so be ba Den Haag tete Leicester anti agine di animu America de mama huda agikuo no wonu aye wantimi ante to no de emfa ne nka ho se afena ma Millicent mo ayo ma dwen so mo betin foforo New York amaye enura ebi mu kra frefre from Virginia so mpeso mo tibi so Virginia ho edema etidia na wo ka ama ekuo tie no ya na yente no kwa ye hwe enipa esu eni baabi a ne nim de ne baabi a wo kɔ na wobi no so to anamon e de dinachi Holland my sisters wo ho e ho dem pa adwuma obaye ne awoye ya abai edu ba bi krampo adwuma bi wo ho no ma wuti ko hia nkwanhia se ye beto mo na akra enso wenu nyina wo mutimi abobo sika na wanyini ni wo mu di wudin atoso na je se wo mu do pa na sa wo do wo se enso enye kwa ya na free awurade enipa wo ne ye ene se ne wo ba ye na so be hu nipa mo bo kukuwa mu no na Yakopon so peja we se wo hye kokoa mu se bio obi mfesika nso nsem so ye adoye ya wo ye ni nyina na apie ya di ababedo mepenso ti ne me kan se enuanom ye nuanom ene ye manom ya mo wo Holland mo akeka mo nsase enne Ghana ye de ye tinkapa awo kira no abane mom kakra ese Yakopon ebie mu ama bibia aba ye boko na ne mo ye se mabusua wo ho na sebe sompa enkomo ni sompa adwumai doctor adwumai ya wakokofa etine ba bie na sebe omunya shareholders nso mo fi makoma mu na mo bo pege adwuma Onyankopon won hyiram amen ba bia mo yi scan bia rade ba bo mo na bom abrochama ne no a ehi ne de ebi ntomo da ube koso mamu bibia mo de twerade anum bia so ewrade be hwe no ayde bokko fefefe e de amam ye dem ase onyame nhyiram yo yenua ba vaida ensia so aba ena fales opon na pon yete unkache ono so aba papa omu nyina so obadwum Facebook no so difo fa kraka ho na fa ye na o mase o ma yade o ma yade because ikuo de said mama kansa kan ye easy obinya hodo a na wanye o mu gidie kese pa
sɛ enwose omudi echi no ebebo nyina na yeso ye hye ombo abuchefo nyina meke ye hye mbo se ye nane ye chi enhwe mo da bibibia mu a mo kasa kire ye jeje osoma ne ye beko yeso de mpa bokase efri Ghana e de mamo bebia mo obia owo pepa so be kodwoku no enyi hu frim fa koma pa odwo animonyam ene enkabo mu fakọ freye nuama no mu di kan no mu di animu no na efa nkokọ dwone na ekuo eboa ma ye nyina etimiti ho ase ama so wo hawo ne amane bi ba yetimi entoato ho egeka ne mesi animu eti de mesre awo twede mponyankopɔ abasa ne sɛ ɔmanko ne mu die animonyam adom empeja ene ahoden ayana sapa emfa ekuo ni nyina sika moyie ano odene enye easy na so ba bi sika ni free bia no Onyankopon basaya dom onfa nwosra nso ho modwuma moyie no oma moteso anigye musika ade bia moyie maame a odin ntoma 22 enye ntoma ketwa yesre Onyankopon to nso pafa guo mo so ne duo mo sa fasuo mo monante won kwamu ne yedie ne monyam nyom dia favor de Awurade fa chewo mu kwa onu o mma o munana o mukunu abuhwe ni nyina no omo abruchime mo mo te sa fan club no Onyankopon hye mu nyina ye chia mo bio das eburu das ebimra bio judgment das ye das yankona birthdays bi ni send off binum wo ho no yenye na fe ye metinsim ne ye sa obode kwan no kro ne friends bode kwan no yo yen santinsim ne ye ready ebesi our birthdays na ready epamuchew mama yen hwe why epamuchew a they are ready mama yen ko we send off 21st clinic Dr. Eric Mafu ni send off aye bekoso na enya sam kitwa Saturday 23rd December and 24th anopano nkron Kumasi 21st clinic ehwa overseas enya sam kitwa kra enunti ofre obiada client amone ne ye adwuma ene adofo adwuma yefo samu nyina amombre na akwankwagye enye fefefe emfa nche Awurade nso animonyam piao sana Dr. Lovish Afrakome Japan on also send off 23rd 24th December anopano nkrono wa 21st clinic ehwa enti yenyina enkoboa obe oba wo mu eye na nakwankwagye enye fefefe yeto nsafre obi a client ne adofo nyina se yemra na yemra meboa munye birthdays ne nka ho na yenkoye we most reverend Dominic nana yebo anyako Techiman Diocese Bishop Odano papa ene wenye mfinhia eduoson Reverend Dominic yebo anyako nana sofopon wenye mfinhia eduoson naka mfie be enum na okọ ne retirement nti wo ya won hihye a yebo dwatrada ewo Techiman Cathedral enyasem ketwa kra ne de ahye nana sofopon so animunyam Most Reverend Dominic yebo anyako yedana se Mama Patricia ono so Amsterdam club members no oka ho ono so ene wodi na woda ma parts onyame hirawo na oma wodom edros wo niema nyina mu nyame hirawo bebrebe aha asana ena Stella Amoa ende minim ba bi efiri mse fraguna tetesi ba ekachiri obi ono so nyame hira no na we say nra ye pamocha why esremo munyi free so na ye nkoy anim me pa cha onyame che erebre onyame de ni ye adwuma ye maami bi ni oduo no oye sabi onya kan ni nti emu na ho but ye bebotie wo se okoton ebro ma odifu ba bi odifu ba ni tia ni sika mana wantua no waya kwankyere bone asa de yade ato maame ne so ena maame ne behu nyame che
na nyame chema na kwankyere nyame che nyankopon asane no ma wodi jesi ma amene so di fuba ne di ni sika entem so abe no do na ready yentie oh jai bi je di tore bi o ye bi o asem o enti ai momenti no me dance dia no dia ma brati nyame che nyankopon ama dia dance ma no bia ya so for ma mi wadi ne on ta gam na mkudia ko da gani ya system ni wa che and che me friend na na me to nyame che nyankopon nim nyankopon nyame che nyankopon che ne kakra wa ye jimane anene ya last oya mame anna na nyambame me yare ya ontolo mo pompa ya mame na medaya na anopa me sore no nyame che nyankopon me dana amen asida wa chiria onkoto na mtima Yesu Kristo amen yeah amen metawas amen yeah nyamacha nyankopon nene pofu awo ye timo sumo ma mo timo wa yare hu akuhu na nkasabi wo ye sofu ba wo se wo beto ade eburo 50 million me de amount tu ya me kan ka san de yade to me so wo san de akwankyere bone na sofu bi ye sori ya no pat na se kanchi bo bidin na yese ntomago swan yo ba bi a ha wo atranse na wo kanchi no we wo babaram sumi gina ho wo twe prayer me so ma twe ha ye de asi ani na nyame a wo di asam no wo di asam no no de emuaye no o de to ba bi eda to de opa edura na joa twiro bidin fa so tunu sa wo kanchi ya kwankyere bone yetia no wo nyame nipa na wo ya kwankyere tia no wono so nai wo gira ne dem ya wono so wo tie mu kabo ti nyame bedi asem no nyame chabofo atata asofo ma me na mo atua ne sika yade a wo de to ne sonso hon wo yi yade ne ko enti o ha obi da so a enti e de obi ka wo na wo ha wo e da so frɛ 0535897699 0535897699 na nyame mfa ne so na onye wo adoye yango computer so adwadi mra 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert oda seni wa hu siesie yade bia ehiama wo abribia twapo ase a wobekọ anase dwumedie bia ase a wobekọ no many pan show na wo mu sencho mani show bi esa ne mapa wo de esese wo hunti na de make nyina no wobenya no wo Sarako boutique na ni made bia e fele de ne yakono wo eniema ne boda fom se ya ta se yenta de e ma ne mema de enkwada de afempa boa ahofade be na wo pe
komade ahodoɔ watches mesra wo peche anasa wo petro ka biara be mo ho siesie ni mo ema no esi ahodoɔ me kana megyadeɛ ema che papa bi se ye hyesi a wo de be hye wani enku anasa spray e na wo hwehwɛ anasa wo siesie biara wo hwehwɛ efi wuti so ekopem obara no Sarakoba boutique ya e wo Kumasi Rock Hotel enchemu wo pe Sheffield station hwe ani mo wo ye wo bi de ma ye ni ama no ye credit free take memo ebi free UK Dubai Germany any Miami ekeka ho Sarakoba boutique ana enjoy papa pe for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akyerem wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo Abeba Matsia Kanso Money Baba why you caring asking Bishop 75 Enterprise Empempradie Komadie Empetia Abakonkawa Nina Yedi sisi ye ho esi bedwam emi yani monyam dead Bishop 75 Enterprise dealers in all jewelries say necklace earrings bracelets anklets watches any spares na hodo ni nyina Bishop jewelries yenim ne fretete wadi somade ho jadada ai wono no dido no etson ensomade wedding rings, engagement rings, dear pia. You want a set wo. And you want a bako. Bishop 75 jewelries. What's the word ya worry? Oh yes sooner. Oh yeah kojiemo. Dear pia. And ma opani pem. Wa hu sisiri muti. The other best show us. The other bet to home. The other bet to on sa. The other bet to on 9. A jewelries dear. A Bishop Kumase Yewom room plot 17. This year market Chihuahua. Abi Plaza. Edankesini. Ejuma phone any mut. Ejwara kopem memenda. Anopa no nsia. Kopem anwumre no nsia. Bishop webi. Mo amopa ne duduo mo atu. Ene bako nyina. Say a jewelry dear. A Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598 585219 na 0554 304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop ye wonyame. Why you caring waiting na se dia wodi ni da so ha ba ho danse yi die jama o ma ye bibi sunku bi ama on hwe akosia ne se wode onim se de pressure any diabetes ayeme na finia misia ni da so herbal clinic no eno no ye dera dia si nyame ase da de mentumi nka na emom ye mfa bi so ma wankasa ukuru ketwa wono so asimu sei hwe se na STI ano gono any syphilis no emena line no na ani da so heba na okoya onya na yaresa na o ma me so me ko honom eni sa matiesi o eni o madura nam wo mu wadura nkasa say ye stroke koko ye wo pa wo hepatitis B ulcer fibroid onye operation da emema ye mre ema o haw e wa fiti kromo eni pi sunsum yare eni sunsum haw nyina ani da so heba e wo ho ma Kumase o wabu akwa makro na kisa fitamu janse hwa wasa kropon our farmers our Plaster Hotel from 0243 64 9115 and 0242 655 325 and that's all herbal clinic and that's all Mema wakwaba ede
about Lydia's Fashion Arena. Ebusianye dantane danta. Dantane de sikawano. Sawu elezi papa. Ebi ti se bouquet. Lazy ahodoɔ yɛ ayɛ ne bisa yɛ ne kama anaasɛ pɔtin lace ɛna wɔpɛ de apɛ dwa wɔ bi ase kente papa bi yɛ wo daadaa wo ho a ɛbɛmu sampa wɔhene yere ɛna asi dwom yi materials ahodoɔ yɛ ayɛ ne pammaa ne mmarima ɛho nneɛma ahodoɔ straight dress na wɔpɛ anaasɛ bi a meka sɛ bronya ɛyɛ aduru Easter ɛɛba wɔpɛ shirt kama bi akɔ akɔkyɛ wo dɔfoɔ ɛmmaa yɛ a monyɛ sure what baasa ahodoɔ deɛ ɛkɔ ne deɛ bɛgyina da ebi wɔ asenom suit ahodoɔ ɛnso abusu wɔ asenom ɛntoma kɔpɛ bi a yɛdi coat anaasɛ suit ahodoɔ ne nyinaa abusu ɛwɔ Lydia's Fashion Arena yɛkyerɛ kwan ɛwɔ Kumase ahodo runabout adeɛ bɛba hospital hɔ a yɛma no ɛyɛ 0208 164377 0208 164377 and 0593 784494 Lydia's Fashion Arena na eniema papa nyina adwosioni ha abusia yama ye ho akwaba enura ye kesia ye koso esi baabi di bode kwan no abranti a efre no wo poku kofi poku ya onde waka ma mienu abomu ni wo ma wo ntafo epam edu se won wa obi anko wa fa foforo ekoye ne ho ade ye no ene ya sasi nkonwen na poku ya enura wo kasai wo korafo ene wankasa ti said ye beye na obi beti ase wo de ni titi boni tofa na me ko because enura brand ene bo ma me ko adu se de nti a won walo no wakoje aduro e de ahye ne kwa no won kire de nti ono so koje aduro ko ye be ma no eti o e ba chaw na me ja pieces na poku be fa ame no ne menyem satan no wo fie sei satan no no wo ye obi adwuma emfidie na kuta na anti no de wanyini yo ana mene na ye da first one de ya anyim second one na enyem ye kola ugina wo pieces wo de wa ha mu hode me kwa wo me ma me ho ti me ba ye na odi afidie ni 30 cedis ebe su me fa ba ma foforo ne tana ya na osa akote boy no one na osa ne me betana ye ya wo miensa ya wo nan ama ba akwu oso wo kwa akwale wontimi ne mentina bi won kan hwe nso nkyere me anam de na ba ha no wosi mi ni be ma ntimi me ba ma na mo sam ba ka bi ama me ye das oba kokko odi ni podi sei abrafi kasade wonso eye den na ukra de ukra kola amono peche pantafo mo no wa osen enan no wose won pe wo afedi wose ukra de sei wo de eyi wo ye komfo wakwaje adura kwhye ne kwan no kasa maame kasa maame dase pacho ne ntia o se makwaje aduro abehye kwa no me bi na me woni nche wo de kwa no ti me si nyoma wani mo na ono so wo dem na me ne nta ho ebra hu no no na wonim so ne sister yi wo ho dabi obusuafo nyina bai omusi o man kan kira wo se oni obi wo ho pacho dabi na pokuya nso wa hu se na obai wo ho me ba cha wo se me ne ni mi no koyi obi nyinsa eguma no na wono woni wa koyi nyinsa yi ayi ono boy no adamfo bi wo ho na me so mo adamfo ba bi wo nti o munyemo ye no ode aduro kan nti ga ne frɛ me na boy no de me ne tie no nso ka se dandamfo ni mi enkuja no tie kwa ye ne nyinsa ne ba ye no no so wo koda ana me ye se dem nso mi kodwale aba ti me nso asa wo ye area ga bi asa wo nye bi stage ma me ye na me na wodidi akire ko yi nyinsa ne yi nyina area ga bi asa won se ode aduro kan ya wo sa mai wani bi afia Charlotte mo life ni bi e wo Texas oda afia Charlotte nom area gas ye nye bi area life no no ono de aduro kan ya nsa no ofre me na no fa ho bai wo ya nurse na madam fo no wo wadam fu tu ko bo na me na yi na ni mo de se ba ka se de wa kire expert utu anyi se turumu no kuku wote techima krobo turumu no kuku adwuma ni bia bronyini kasa mu de bia mu nim se nkrofo no o mo ne ma ho mo ko be ma ho pe mu hu da na mo ni afrefra ye di dimu dia na mo ba kasa wani apepe se nwura patu a wabu ahwe enti ma e ba sa no wo fie sa do no wo dem won na menya akọ
nti me fa phone ana nipa na ebema nti asema wa kan say boy na odi na chi no me nua ba ana ne kunu nti say wa ntwe ho nsuo mienu no di bo midua na say ye pokuya minim wa nipa kro no bo odua ne say wa me nua ba ne ekunu ne boy ne me ntwe me ho nti ma ntwe me ho nsuo mienu odi gina bo midua nti na boy ne so wodem na me de phone kwata na so say wonti ti me de kwata na so na say abusa nipa kro ne say wo sesai na o kan nti ene e ho no ma boy ne bufu mo opie nti wo fira bonte ba na wo kita snap say nipa kro yes a no fa ne ho ye de enchem nti wo sa mo mo de shani ni na so wansuro wanyai mo dia mo oh debi ba sa no come away o fira me maame say me maame mo an na onko dan ma no nti o dan ade ebesi bia no on fira no di maame so koye no so fira ye say nipa kro si nsuo no de boy no di se o mutwa akokọ ma no ana o se ma ante o de ekọ na kwọtọ na de ebesi bia no ti se ne na bia om kwọ dan ne so odi hu sika beba dia minim enti e ba sa no na nipa kro ne se de ebe ya mi boy na be fa makọ no enti no om de mbe bata boy no nti om be twiro ne din no ma gichire opipem no om de ahoma na bom ti on fa nkọ hye boy ne kwa na enti de ohun ya wo se aduro no kosua Andra, you say now catch them office. Me ye mami. Me busa o say a ye dena. Yes wa koto do si be man catch na wo mami say na dwuma enko yie ena bosomfo ne ye say wo ku ne de wo mami wo catch ne say wo ku ne de wonye bibi ani wonye na mami so be kwa akoya ma. Ti am yes answer me ko em ko busa ni pa me mami ko ye. Mo pa jadwen kura ye ne edi adwuma no ya mamo me press mat o asema wo kan ne nra no totally different ene wo ka de foforo wo be ma ofi asem wo so pasem wo ni mu bi kiremu se o mo de share me minti na me kiremu de na unim na mo ho na boy ne frame say me de gewe ne number ama me nua bi so mo ni dua enso sa atam kwa na me nua no nkuta phone ana boy ni koto broni nsande ma we so nkobo bi me dua enti papa ne fe na na agro on na je ye nsa no free gay won ko mu ko bo me dua say me de ono no number ama me nua sa atam kwa me nua no nkuta phone ozo de nsa ne ma wan fan sa na agro na kan say o de nsa no pokuna ton nsa ne say wo fa ko bo me dua ne wan fan sa na na agro ka sa oboa because na wo se adwuma afedi edua bo kire mu ese wala oh ma se me koye no na me ka chi ma me busa me kwa so na me bona ma ne se poku se de nti a oja me nyasa akwaje adua ya de abehye kwa no enti ma me frɛ nipa no ne koye no enti me de se tama wo ka se ni sika se ma ye basa ma me mo enti me nim se mu ho no na ma me ne yes enti ma me se nya sa ade no mate to aso e enti e ba sa na ohu ye no kosua hu no na ehyem no kosua so boy no ohwie nsuo no firi mu na ka kosua hu no de aduro ehyem enti e wa no frɛ se okọ ba bi ne so fo se aduro hye ne kwa no enti wonko yi enti o frɛ me phone so no na me ka te kwa na me kwa frɛ me ma me ba enti wo de phone ma me na obusa na ma me se an no kro no na ye de be hye enti se wo frɛ me na me ka te kwa ne de na sew asasew a so bia bo wasi kura adua no do baba ta ho a wo de ade besie ne kwa no enti be ma ne ye mo na ma ne ti boy no betimi agina so se mu be ni bibi ma mo na ma ne ekosie bibi wo kwa no asew to aso e me de me ka no kura kire wo nti e ba sa na boy ni nti boy no se oyi ade me na me ni kuro mu obi na me we ho nti oyi ye no wono wa miem na ototwere na ode to ne phone so nti ba bia obekọ bia ne beda ne phone so se makwaje adu abehye ne kwa nti ma we no wo bodwa e wo no anu fie efrem ne ma me ne mabusua bai de mo betena mu sese na yaye mabusua phone ni nyina eye eka bi ma boy ne se onti ase omonti ase o ma me so omonti ase se aye se nti asem ne bae no na papa no gina mu se ne sa dia me nko me kurom ti papa yi se boy ne hia me a obeba wo hia me nso a na watra ne baby na oyi me nwama ntuguye na me so ma me mo de ka be fai zatam no awo bai pacho we de na me wo no ni nyina achi no na sama ne no obeda nyim we ewurade nyankopon ti me koye no mupa na me de mama ya djuma ti kana fo maiwa ti atwene no ya djuma ni nyina ebu no sa no obeda wa wontai maame bro nyini wa sa wontai
Very any. Any so ba unya kamago. Any ya tia kwasan. Wo ba wat. Ready yakupo. Hey! Wo ba unya kamago ni ya tia kwasan. Wo biem. Wanu po so mpɛ wo. Kasai. Nto yi nyoma ntugu ya me so na me ya indomi. Kwa ho. Ntimi fa ngofo sika nso enko. Na ese mitueti omoka. Mitueti omoka wie na. Koye. Ntimi koye no. Woma ono mfre nkura bi nso busa se omo te sei. Ntide mo wa no frɛ me se minhia no. Ne yanko onko mko jani baby. Na mbusa nsa he wa anka. Ntimi hia na ode mko hotel ye hofo ase. No kodai. Ono mko dai. Tinyize mba me ka kire no se be ma wo ne tia wo na wo na fa de aduru hotel. Lamina. Abije musani beti mami. Hey. Eya mudie na na ede enya. Won se wusu. Abrafi, wakoto. Oba kama sei, hwewani mane unyina so wo form. We nso tuntu ato no so ne to ase buronyini to. Some kama. Kasei. Nti eto mebi kura no. Me ba kuro mu ho a. Se obe ma me dan se me nkodem no. Okogyina toilet so no afre me se me mbra. Toilet so. No no wakoda he. Toilet no so na opese one me da. Order order. Eti boy mu anya ne picture abije. For invitation to what in the picture na abije mu meje. Mo meje picture no. Ewai. Mo fanto so. Be ma no opese odu about toilet so no. Hey, what poku? What poku esi? Ba mu ya te sew. Bra top toilet so no na. Abije wo bet ne nye. Die. Udwa bet fana de man. Hey! Abije mu maje boy ne picture no. Na ye fanto so. No afra se wo toilet so. Bomba. About toilet. We make a mobile boss down. Young woman so. Hey! Homeboy. Hello? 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 Ejapoku. Hello? Yeah. Etesai. Lamia Dumboko. Mi busa brefi se eye den no kwaji aduro be hye wo kwan no. Eno osi duabo. Na ye bo dua no ye de ne bata ho na ne maame ko baabi. Obo obi bo ni dua no. Ne maame ko baabi ne ese wo no wonyi bibi ani. Ti age so om de ade kro no be hye wo kwa no. Ti mi kra mabua ne fosa de no ma mo wamane. No mo yes ade no. Na no na ho. Ade na poku oba sei. Wase wo fra na pese wo kusabi. Wo kodi ni wo toilet so. Ade. Boa. Enti oba betra TV so atwa. Yeah, Bruno, I had to and you got the open over time. The Oboa, I think I can be anywhere. Oboa. Poku, Sawa Boa. I just said over tie, Poku. Tie. I mean, who's that man said I mean that? I was about good in the hotel. Sawa dan e oba for fresh ho. E bia na oba for fro dem ho. And daddy, thank you about the crew. My daddy, thank you. Pokwe, dear Bessie, when he say no. Your panta for more nine. Who wale for fro? Mammy, dear, now we know. Who soon and now we any day. What that would or not, or not, I don't think you know. Adrian or dear soon. I want to tell them when you are. What father? Or a family play you, you know, my baby was a character. It's your name, Colana, and would you soon know? Share Pokuti, Tina make us some chill. Ghana, how mention board the quan was and why hot. And what yassing yassi DJ. And you won't say, Pema Piano. Na me baba educate you woman. Na sa wo ya pema bebra, yen ye be kire wo mo kwan. Sa wo mpenua sum no. Nye dam ne ama ne edi sum. Wan ware wo mo. Awade na wo ware no. Tie. Me ka no kracha awade na wo ware no. Omo tumi mesi wo kwan. Embrem. Because wo ware wo. Ana wale na wanya ordinance. Court awade na makase mi behura tiem.
nukure wo mu no kwase abuo ene wabu wo mu no enti so mo de beche wo a e wo mo ho enye saade a wo be nkire obi kwan na tom kremo eso yaya kubru ni fa kwase abura wo mo wo ho me dia me nkire wo na bia na obi beche wo ti so pese wasam ye de na wale wo ba foforo na wanya no wasum twua sumwam na shawma na nya wo fa hodie se wo betie me se wo ma me unua ba na jade wo toto pa no yes wo be shafa be wom no kore pokutie me hello ai me woso hello me te on kakasa ebacho na etete one obisia udiri tane dem no makwa no eno ye ni mistake but sa ne mani to me ensum oba woni na wo nkwala nan se no ti no wo de asum ne ho eh krachi poku se wo beba ni atras ni hello me too ene me no mama me sanka wo de beba no asum no tia na ba ko na o so se wato proto ama wo bentia no so wo de asum no oh wono na ka sa se ba to proto wa me ba me asum wono na asum poku ya so ya ndai adi na mo pe le ba do o mo se mo pe dia afa na tina me pese bra na me ne wo mo ne wo ye ntena se mommy me too we ba to do mo nkasa de mo pe no mo nka me ti ya fine me ti ya ma to do mo fanto so engagement no na da so no principal ko aje ni me visi ageman e ma ye ho atamfo wa ho se ye di ni nuanom mani wa ko hura gina aye makeup se aye abotoban wo kwaje kawase na ba ye di botachi no enche ne si baso ni ye hye meba ma ba educate mu abishop 75 kopani ma pa jewelries papa bronyen ne bone da fo bronyen obi anko for city benya kawa asumade ye omrom doresi woni adesha market plot 17 0598 585219 Lawson Herbal Center Dr. Lawson no the Virgin Doctor okranro fishedu no obesiesi wa botuma Ghana faja Lawson Dilemma capsules ma memma tedu agina yade ben diabetes prostate ayam kuro ulcer cancer joints ni nupa die bebia na yedwuma te se nkonya yewo keo imrom ubenya bi KNG eba Apidank Misty Freddie Mens Sompa Nkomo Colinac ubenya loss 0242 133 577 0242 133 577 opesa kwa brochire Canada New Zealand Australia Germany Express Group say we have visa ticket baby a ubeda wo kwa gentete te say IELTS SAT TOEFL ni nyina obeboa one set ya humanum 0249 000 448 akwantio enu papa ezi formula ntedu enro nie drona no ai nam se so me pa cho ayam kuro wanu mu ato krayo mu hawo ni nyina ya akwantio e ba me so hepatitis otu ni say home typhoid de oboni say dwie akwantio e ba ke candida syphilis gonorrhea chlamydia na kwantu o eba ko misa oposa wani kokoi usisi sasabro eni tipa yedenden you labor run about asafo frey 0246 628 and 0241 296 622 she mema munti asem no na wo fie musamo de mo pe wa my Ghana awade miensa ene ye constitution ya mamra egitum customary marriage efie die na ye wo ho ade wo fie ya no ye mo ho ade wo fie wie na pese komre mu a mutumi de kwa bi akami na makwa akọ register ma wade no ewo ene ye ordinance de ade akọ asori dem akoye awoye no people and at the Tosomiensa Islamic marriage, Muhammadan
ordinance na sa customary marriage fie die no bema no otimi ware bi ka ho ana Islam som Muslimfo wonu so otimi ware nan ordinance bronyi die eno na emrem oni kwan se o ware bie momi anu wanyam ho ade wanyam hu na wafam na wayusum na wabum kwasea muni right say na wade na waware brada no wo ba kosi ni kwan emle bia makwan because wonware mu wane mo twetwempena de mo betimi aye ne se bia mo bekwa akosi no e wo court sama wasa da age ne dia ti amayi wantie na mo fanya efutuo se pema bi bedadawo no wane wo wo mane nyon wade no ne wo at the end of the day no wo bewie no na sabi wo bu kwasea wa fa no adi na no ba maduabo enso mpa wiase sanse mai wa bi enu enye wo mo ma no wo mo twen wo mo ani bibi Christosum bia ye be kum cause trauma woni ne me wo nan e ma ni no futu entententen se kwabra ne atu ata na nkwa ne nyonko ba ifro we ni pebe ne eti de wo ni mema awade na wo wale brada no emram mutumi nsiri kwan na emom esi osummo no jam kwan eno de emra be hye no sanso wa wasting time now wa hwede ne ma tiatia na sano ene ye ka se won summo no osi won sum dia yen ye be kire mo kwan na ba bia emra wo no ye de ahye abrafuti ase pokuati ase na ma hwe mo brabo yi na muti we ye ka se ma wo miensa ne na ya opie no obagie di na wase wanya wo ba sabi na kohye kuma god hyemu a won fanko ye se ne sister ka so ne ye be kasa brano pokuni sister wakasa yi pa wo freya no pay wakasa yi papa aye se onu kroba be huyen poku hwe bibi yi o na oba sugu soa eyemusio me se champ problem so mama me dance so mama ni abey ese say ye di sua de na bomo emaya yi mienu ye de di wo mu a ye mfani wo mu adenti every say wanyini ye tiafidie so de bi asem kro ye ka so pa say wo be ma ne wo baako pieces mienu miensa enai na se bio wanyini enti wo nyini no wo hu sabre wo bebam sabe wa ho fa be ko enti abusua no ana emamienu efri mu no sabe bio mi sabe ka wo bo hu sa wo mo me no mo ewo se nko mutimi ka bibi ma bem etimi ye bibie every time I say yem feni won because maybe fear and ka won be gya abusua no ko so ana bema no ko so am masada time ka say yem feni mo no and say we nani wo nyansa no ekwa yemfa enti odo timi ka say nyansa so akata nyansa so odo say bio ema ye menti yetimi jimi sa yanya poku sister e wa homa no so hello what about Teresa ma now what to say hello Teresa what about Teresa hello I don't know didn't come on baby yes you ne kasa me pa chao Mr. Champo kasa enti ne me kan say wo hwe ni otimi nsabonkum so a ese won woda wo be dikadika tuntuntuntu me kwampo na metu no say kontu fure bi ote no o mete kuma se no starting new life so Sompa say wo ababe ya otiwe ye fa ka enipa ma be me lebu suafo me nsa ka ho wo so de ani aka nyina ka ho ese ye babe hu ni mo because wo nyam anti ano no nka entimi emfanya bibi no kre ah na wasa ma kai ya be ye ne ye be ye kitikiti bi asa to kai ko ara ade be sebe me sebe ka odo hu no odo ne ye odo hunu adai na so san ka kire me say na wonim say be ma no wo yira wo twantro because be ma no wo be yi anase wo be ma no enkrofo bi eti ho e kire wo emire bi ese be ma yi wo yire tie enka san twantro wa say anything na me can say near abani de eja na wo mfo so de kakran so efrimu ni mabusuafo
wɔn mo gya bɛrima ne ma no yɛ nneɛma bi a ɔno ano so bɛ ne mo nea mimi ka ne sɛ bɛrima ne mo deɛ wɔn ka ho sɛ yɛkɔsua kuma yi wɔhin ne si yɛ ama yɛ kasa yɛkɔsua kuma yɛ busum o wɔba wɔ no ho na wɔtena se na wɔdwam na wɔkankyea ɛyɛ duabɔ kɛseɛ sɛbisɛbi o abosom akɛseɛ no akura hu sɛ wɛnu ɛyɛ bosom ɛpaa ɛno nti mɛmɛ mudi wura mu ayɛ mudi yie na yɛ amokɔ ba nam ne adade yɛ mo fɛ sɛ mo nya mafo de yɛ mo fɔ mo nhwɛ yie na wo maame kora de ne ho yɛ mesere sɛ wo maame bi di bɛmɛ yɛ akyi bɛmɛ ne ne abusua bɛmɛ no ne abusua onni ne papa ne ne maame nso wɔ no na wo maame di aduru animu wekura ma bɛma ne kora nto obetumi asuro maame ai ɛno nti wo de abɛhyɛ me kwa no de asɛm nya aduane amu de wa ne kora yɛka ne kora kyerɛ wo maame wa moa wɔna gu awadeɛ no kɔsɛ bɛma nkɔmpɛ wɔnkɔ no ho nan entafo nyina wom semsapoko sa hwan meka kyerɛw madafo bi na wo ahrasa homeboy madafo bi wo ahrasa yɛ na yɛhwɛ no ɛnɛ kwa no wɔ America ɛne ɔmo yɛ no sanet wɔyɛ ɔba ne basa no ne kɔ ba ne sɛ sɛbɛ yɛ nyane yɛ ka ho yɛ sɛbɔ nfa kyɛ yɛ kankyɛ yɛ ɛne ogina wo no akrasi DJ sanet so ɔnto afa bɛ yɛ fode wɔbɔ nyum na wɔde hɛ na just oye ne o fe so pe na mo so man ne se nkuto na mo di na chi so yan kasa nche be ma ne se wo ko ware o emra no de adi ama no we no mo nya o mo ho ade enti won kwa so ware fine ne mo oba na mi su no oba no ya wo ware because oba no na ye wei adamfo pe na no wonim ni bibia wo mo dia so ache wonim ni nsem nyina fa na wade hu nyina na ne wo kwa akwagia na awrabe wo so akoko de nchire ka kyerɛw na sumo no ha wo benu ho da kye sa wode wei e ka kyerɛw enu ba bia ya ka no kra aka nsra de wo bodua aka me modua ade asema ya ba ma no de watumi ha wedua wo betumi aya eno kra ena me kan me se be ma ne de bedu oba no enye duobo na me bo enti oba ka me ba no wa ka man kwa wode we se da esa ka wo san na nso so no kyese wo huru wo mo ena wo ko na abara so wa ba ko enti wo so ko ba se me no na me ka kyerɛw hwehwema de ko so obi so ba gye na de kwa de be ya wo se kwa kye wo mo de krache do wo mo timi metia aware ni mo fine na so no me se ma maka sof ma me se enka ye betini a enka won su wo mo ansa kwa ware da so no di ga to ba de a so ye bebu se om de wo mo pe ne ya frɛ no na wo so ne mo pe so mo nka ne mo benya mo ni mo ni ba ma no mo ni se ne otie mo ka ne mo benya ne yesu nyina so na ye nyem fama mo na mo fem hia de mo a mo tie ye maba ne me fɛ semrantia no mo fem hia bibi na mo me wo mo sugu ade mu se bio owura wa hwe ye ebe kan ko achi na sambra di for brem judge wakasa na kanya saade aka me besrew am yakotia wode ne bat panyini wakasa de masaba no asem emran wasam de eka ba na ke be ka wakasa ntumi nkuma mi nchatu nko ko wo panyini na emembe bitim wotre ne kwase mo mayen kasa asem we emembe binum trim wotre na wo hwie ne maba bode kwano methodist sofu wo ne kwasem wono ne ye beba ne so me beto ma ne ho wo sofu methodist sofu eso wo bode eti wo be hira sa wade we hwemu yi wo be hira sa wade we mama kuma ku du bode kwano methodist sofu ehira so yeso kwa papa no nani mo nte tu kwa no wa no akekafu no de akyere wo sofu no eno be hira so na de dani mu nso de dachiri ememme bi ni mutrimo de to se da bia me kase se oba bie no kwa mawa enje se wajimi eye odo ena ode mawo ana be me bia su ni woni mo asabe mpeduasa okopo oba obeka ne kwa kire no ho be man ka ne kura nkire oba ye ni sie ansa ne ko hu ne kura eti be mo ye nyansane ne no ohunu kwa ofaso a opata oba ehihye ne niam yie because ohunu se ne niam na dai ehwe egu ni wotuma ehye ne yam nkunim de tiba boa no ama de oso kokwa no de adwobre akọ hwe kwanya wo faso de emma ne mi no faso no bra enye oba no na bi abaha no wo brantie no hwe wo nhihye mu yie na woni ma nwo se daache nyakopo betima tiawo nyakopo betima ma wo soso obema so adwo abra oba ya okwa no hokurampo no wontim ne nya empo na oba na duoni ebetimi si because
de odi aye man mi enu no ene oba na ko ha no oba no so me di woni o medu hey Jesus so ne be wo na se ekeka ko mo the 13 se di adai o ya na ne man so speakers ewie yaba ai sanete president oh eti judge abrantie no ko ni faso no oh boy wonya dwe papa ne won fa niema papa ngwa kwam na emma ba wonu mom anya de behu ne kwanda because ye ka say obomoden akoshe ba ofro obekokro ofro so okokobo DJ obo DJ na maduna obenya mienwa bi o ekurase ni bi asa kofima manada eti se ye boni bi a odi egu akwam no won che da adwene ansa no mi beka ono obema no ni bema ni bewu enya de on so be sori bi because sabio ababa no akonya ni osu kodada no e the same thing ana kodada no we agobodua we nye papa obedi wo matom oboto wo mu ana bema bia so e jan girlfriend a wonya kwasasam wo beka to we wonyale ko hwini ba na moto mu sika kwada ase on obeke kanse hunu ensamfu bi da to no so eto oba na oba no ai me de ye me ye dwuma ye oh me de me ye niema me boa me ma niema koso no so oba so ego no because of what say we akire oba no edo na mama ba oni bi ye hunu eti nyankopon wonfa ketua ensi nipa mu bu mu nyanum kwasea eno de nyankopon tuo mu ka o because obi sisi wa ye na ya eti ma me mo fo masem emfa mawurade ono obi chade na oye awurade e wodi ba bia fa mawurade because na nim se dem man be o sei anka ne ngum yenu anka ne ngum yensa ana oya baba so na wutia fa obi a obetima tawo che oye adwuma sabe obetima omukura mpo no enkoye kura na obetima hwoma because on person de ne begu ase hwese ofo wakura mu no no awumienu no awumiensa wo se wo ja wo si wo ja wo so se nipa miensan ebeye den no hia ni bi tisami maba ho sem ba be wale bi konkura miensa bi sumi kura miensa eko wale enya dagie eko saso na wo ye sofo na kamata squad judge na kamunti sa o na komunti sa boade kwa fro wo mu enye eni kwaso mu ko ho na eye mi ya se mi panyini kasa ye no ajaye dinamase na kamaka che so onso ma me grokomo awode wo yi esefota se ye de mra etiem ansa ne wopata wo mu wie wawale eye sisi sem ne kwasasem eya poni eti dabra masam eno di kire san kwade mienu wa won kwade kwase wodi kukuo na gofa kukuo kwanya dai ekonya bema de omnam so no kukuo kwanya dai e ozo bodua eso panto ase eso kesi wo eso yeniema bon so da ko be dai e betoni yem because what jomu mienu ho ana ko wale oba afro na dampo pa so na ko wale no nenya yale se emu ya tutu emu ya na dampo na ko wale no edi esefata se onti ye bibia be ye again do I born you jeje na obende be ma na ko be ma na se no edi ye kan se abrantie ni mbom no wa ye lucky akasa keska we de kame fa ho ka kebetia wale ni mama de be sesi kebe sa wade no ama ne nsa na dwade no aye de ka na ke hwem memma mo kom ho no ma wo ma bi de tie na komati pepepe pa eye sisem oso hwem maba wa wenum ehwem kura no edom siye asero kwale awale de obo wale teta memfa ho ne mom hwe woti ni sisi woti ne meni matuto yansana wakwakwale church etabrate no woye very very lucky why lucky papa kan memma ne yimosino ne ne kwasase wode tuni kromu a woye ndije kwa na yiji ko ba hunu sanetsie ko ba hunu sanetsie awie yi sanetsie somebody president sanetsie o ma de hye say ya me pacho ni da so e ba clinic doctor said diabetes pressure stroke fertility eni nemu sa ya de ayem kro ba ma wa ye mere oba oto afam obetimi amato na kurikuri na fe wafuru na wanya veranda ne corridor no so wanya flat tummy ebuya kwa macro na kisa fitem junction wasa Crupon farms ben plus 10 ho so kwa doctor ho eye adwuma dwada ne kope memenda no pa no wo che kope nwumre nunum
text bia obey obi ansa no de dra account 0243 649 115 and 0242 655 325 Obo Heba and Medical Research Center for end of year promotion. Yeah, koso. We Friday 11th, maybe watching now. It can way. I'd want to do many. Yenis of my medical con the DM. We free consultation, free health screening. A drop be or the man so 30% discount. We nya sa kwenya we be. It can your boy Heba clinic 57472506. Kumasi ya. Okunini wabedo do amia be se o yasa onimde ewo na se dia wodi ni da so ha ba ho adanse yi die jama na wo so kwa amia be be hyew se ye hania itwire ka ho rayem hawo to america bronyen ye ni bi ya de bia ya otano so apatrapa new site for 0243 45392 Abe Heba clinic yo. Hello. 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 Yes, you. Yeah, if I talk, Boko, over the water, you are a new team. Send me a moon. So, you can't tell me, they can't do it. It's who are Aye. Mese me mano kokwa jiska abaya ni timi pamo me ba pa ye go say you know say obi na ma na dwen so me frɛ me ka sɛ wada so wale wom mesi boy ya hye ya ho say boy we ya hye ye no agye yen ya e wo body kwan no sa na tie wo ma de hye na si na ye me pa cha wo maame e dia na wo pɛ so pa cha wo na ye fence ba bia no ye wo no ayi odi itire o ka senka me nya sa atom no oni adwuma menya na memfani do de ko ge yikurum o ka tia me se obema me container abadia na wo pe o mo container no no ma me 300 million na on si dan ama me na memfa sika no so ya na mo yale ana boy na ojira no no obetimi esidama abo container get them for obetimi pa it won si dan ma me na me ma no no asa mo container no ma 300 million yo matime da ase abrafi we hey, also ne dem ne ma osesa na opese o kire sen ma de tell tam of fa oba na edem onwoma no mage no ekwatwe edem onwoma nyina nwoma na me ntidi na wo fa odem village na mfa na de yi na microwave nasa fan yesi dem no na to de mame ene nkola ne se edem wo hye ono na nimitra moto so kwototo fan ne nyina wafa nyina ono na kwototo eti wafsesa ko man sisa ko ba me na chese pokuya de wanya we kura ho oba ye wo no ana ode na ti wade na onfa nsumu sa poku no na me da me sunu belebele de me kan se me ni adwuma ana fia me ti mu so dan ye de dem mi sister penny ne de man se ono oje dan ni ba bia me da do me ha dan ma wo ne oma do ha dan ma me ne ma no ma me sika fa nya adwuma hwe nkura na tietia yo ye da se ye mi ahoma ne tum 055493193054893192 tietia ha dan ma no me sika nya adwuma hwe wo ma tietia on de oso opedan 300 million container die be hia yawe hello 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 Pachodin baby akase free Pacho me kase free Daniel yentie o am docho ade o do na yedi wanya di omu bimi sakos omu buma nkosi adudu enti aware no kura no se eba so this wa compete to omansa because on you ma on ti mi do mo so mo kwa enimire when we are for when we try to get we do mo kwa it is only small and when you kwa say e kwale so we o mo se bi ni na mo se de na e kwanya de ni na fi akwa na wazi. Hello. Hello. Din baby akase free. Hello, good afternoon. Afternoon din yentie o. Me kase free o bo ati. Yo.
Me pato me be man bi ba se de mo me be man no like boy. Enya kula. Second one me pato apply na we odi fo no. Pato nka be me be number. Oba no to so mienu no. Ya de tutu ni. Me pato di apply na we yen sentrene bebrebe no. Hello. Udini baby akase free. Mpacho from me, my grandpa. Man pacho. Then my mama ni mo channel on mom patana ntan wawari. Hello. Difo ye manu. Brabe no be ai fro no. Ene ya wo. Ye man akopem brada. Ye man akopem ifiada. Say ya ntene nka. Obeti yenka. Obeti yenka. So ya ma. O so bia. Hello. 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 Pacho din baby akase free. Pacho good afternoon. Ya je oso. Pacho I think the guy. If I hello. Madam, menti ye wo ho kasa why? Pacho from the guy so Pacho people. Hello. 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 Pacho good afternoon. Afternoon din baby akase free. Me the next me kasa fi ebuto crew am. Sa abante me say ma no onjai wo mo. So onjai wo mo de ma no mo won kwan sa ware no mo kotiem. Nti wo so sun wo mo ansa na obokwa kware awakware na ware. Ya that's dia ye kan mo ntiase wono wonya obi ahoade eti ade emra ben no kura o ma omdi kotia wade mu no wad ga na emra ya dwuma o wanya obi ahoade empra no no ma twetwe no ne o ma wo eti wono no wo keka ne kwa ede na we mu ni digira so se enuti wo kotia obi awade mu wabu am kwasea na se ya yiri no sum wom. Hello. Eti wono no wo keka ne kwa. Hello. Hello. Udin baby akase free. Pacho from me. Mama ya mkasa free takwa. Yentie o. Pacho dia branch ni bibi amayo na enye kra. Tempo say onware om na semra o Ghana kran so. Omumia mwani pa mani suna sana. Edi bi edi madafu pa na himfie da de chembe wa de kwa lu koyi ni bank skin na maga na busia force so ma omu tua ya sana obawa adechi obawa ale no nti na se o mo hye no ma na ka da kokko so tua mo mo ansa no wa walo. Yeah, that's it. Hello. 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 Pacho din baby akase free. Pacho mi di pastor takade. Yentie o. Ade be mani ye pa di wa yo sisi o. Mo se mo li mo je ya mo pe mo na to e die o ye di fa o do mo mo uplo ni ya ai ya bo na se ya okay for se bonus no ai ni ku mo ya se Enkra you know. I'm see omumodua. Enkwala ni nti. Buko bodua. Hello. Hello. Udini baby akase free. Yadasi. Akola wo pa wo class 6. Ajan basa. Obi baba you went to say. One so en hu area mama. Ena kwase asem no di achi. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon din baby akase free.
Because your friend is platform. Yes, you. First wife, you didn't any mistake. But second one, you didn't have anything. You should be a woman. Hello, you could get to the or be a Ghana. You get the baby. You didn't have any mistake. You. I'm not bad on the first wife, you look at the one out. And I'm simple. Yeah, that's. Hello? Hello? Who didn't baby a case free? I don't think it's Yentio. A Sofian Katia. No, I was so man of the dinner, the man, and son of our one. And yet, the soon we had the other mouth alarm, not the shame, and son of our one. The reply, why, any father to a warrior? Oh, feel, mad. Yeah, that's. So for Mammy Joyce, who was Sofian Katia, is a hospital be ho. And Nimwa, Uton, Uchan Koranema, El Homekuma Pano, a real was worth tear pa. Hello? Hello? Pajodin baby a casefree. Pastor friend Frank. The casefree be come. Frank, I have Bonomantem. You are dying to away. You are needing Kaibadamasi, and I'm a papa motu. Any Mamma did the above my hand. Even I am my money be that all your choir, Indiano, Bodoquan, or them my affair. And of course, I know them. And Tina Senator or no Ancasano. And Sanako or one of Baffle Professor or one of the friend of Roma. Only can set away no envy and start and our teacher and mine. And yes, sir, a hand because when the first about the board taking the board by baby. See, and almost more a from person or mutual on a bed from educating me. Offer radio set television set and another door bolon. Then a very bit matter can you? Yeah, that was coming. Yeah, that's a pa. Memma crackasa. A now better than your peace. When a mammy you know, I will say with John Bassa. Aquare. No mummy and no debut will be a quite diet. No room to board, ya. Who obey. Me pacho matadi 3 sisters. It was me and son. Mama see fashion. Kotoko Junction. Say kaba tadi bia bepam ne kama mam. Friend was 05 43 37 0005 05 43 37 0005 na ompambi so emfa emma. Selano wani producer kasa poku na ochina nyame ya domo ye case no a obi akọ obi ku a dua che no ochina ne ye kokonfo ba na ho ne akọ hwedi etua mu ti ye shamobo ye ko break ba sa case no de pie mu bia mo beti hello din baby akasa free hello ye tie o na no de ahia. Hey, the sister Hannah. You are Hannah, ain't you? The patron, Mr. Katan, said, Mrs. Oba, or Sakran. In Tibet, I want to one after about 2 and more beer to say, I want to be tuneful. Ah, a wooden quantum train of Granny Ginano. In Tibet, found my food, Nakasaka, but on a bar, a did the count. You so maybe I don't know whether that's the aggression. I do our Facebook Live. I go find Colani free school about now, Mama Quine. And we said Germany is I want a demo, Papa. Hello. Good afternoon. Hello. Hello, Yatilka. Yeah, good afternoon. Afternoon. Yes, you must have a card. Yes, you. Yentie we ado pamu kokwana ti amuba mu twemo kakra free TV no. Oh, hello, good afternoon. Afternoon din baby akase free me pacho family kin because of food as well. Yentie o me pacho abantie no ono a sign in the death warrant mo because only obam put ho now ko wife from poor. What's settle no? Woman in pata.
man impacted, that's the word. Into their audience, on signing death warrant. So, penny when you see her, more fair penny, not penny in Casa. No one answered ye, Madame Waffy. Yadasi, Yadiasi, may say a man up to Friday. Say Anton and Ka, Emrao Ghana. Wabana was Wabawalono, to bear manifu. Babies. Says I would power sumutia, a man on your mawon. On Saturday woman. Nanga Samit, yes, shall come. Sawa dear we need you would da. Sansa, we don't come, almost so good tiriso. Yes, so good tiriso. It's do the right thing. Na, and yes, sir. Epica crab found. You're from Ohinini, Midwest. Yes, Yachna, Sompa Nkomo, and you bully. Onitin be a poor, ni kwao, odi eniji eni kwansha, aborabo mu afutu, nyamsum wani daso, ade eniji aboro ni panyina. Sompa ba, ebe sunima, Sompa TV, yabo. Sompa ebe sunima. Awe video no Sompa. Fatu Sompa TV. Na ya wani pama o. Na unu warada. Ifisa gudie munsemo ubenya. Apera munsemo ubenya. Nyamsum munsem ubenya. Anijie munsem ubenya. Sompa FM. Onitin be a poor. Opoe ya wampo ni kwao. Odi eniji eni kwansha. Aborabo mu afutu. Nyamsum wani daso. Ade eniji aboro ni panyina. Sompa FM 93.1. Sompa ebe sunima. Awe video no Sompa 93.1. Na ya wani pama o. Na unu warada. Ifisa gudie munsemo ubenya. Aborabo munsemo ubenya. Nyamsum munsem ubenya. Anijie munsem ubenya. Anyumpana kakuma ubenya. Yamaimu amanyosem ubenya. Osumpa dibra ubenya.